Mui tao thật horor wati pheka tini khai. না Kotorma hana gede. Bridge tola busuk bu phangrok khasajak. Hello everyone. Wati phai tongo norok jotono lamsugo ani etai chakatal vlog ko hingai tini khai sap wati phainai haima tongo pura je wati phai tonga na gede. Honi sini phaimani ta ko miya ko pura na di phai tongo. Cái bahai tongai norok khakhayo kahamna tongai nei kai tini ni vlog oron ni theke start phainai ge norok choya kare nai tongya ni wal kabar thuri. Cái wati gone bang tongo cái tini wati tam khai norok no joto share khai tongai norok kisa choya kare nai tongdi. 나이도 정말가 뭐 캠무야다 서바이벌 판도 반다로 이성고 Maisa na mai. Guys, 이거 뭐야 봐. 무자 그 성하나 양타고 이거 뭐 방목 뭐 바이투만이 뭐야 뭐 바이투만 너완다 뭐야 어넥 딘발로 가잖아 니까 자자기야 가보니 바그이 자크이 안 보세 자크이 자나 보 자크이 그러니까 뭐는 성이 되거나 안 보잖아요 뭐는 심이야 그러니까 이거 부뚜이 복사작 부뚜이 구두 카이르고 나이당 자크이 hinga 하이게 성거 너럭 봐 하이게 성 자크이 자야 발로 카프라 너럭 보다 발로 카사야 그러니까 이래 구두 추가 타바오 성고 자크이로 그러니까 구두 클라이로 타바 노스동고 게스 타바다 안 바의 타바서 청구 자크이 구독하 베르마 모서저 들카 섬 진 무려 가서 꼬티냐나 성나니 베르마 모서 섬 뜨이 무이 끝은 이렇게는 응카보 Asaknya mosla tosla taikul nangeta. Hasing belai nagari bubar bai belai bai runai ora. Mui ni kalar busung nai thong khanai di ani. Ekdom. Kutu kui tongo ekdom. Enor ngwasina kari bai funuk siano. Siapa nadi? Dagur ya a Jagur jagur. Dagur ini Wal jang nai se. Ma gojjama. Ayo. Na Mane open khayo. Kholo ka manoi. wow Chop chimni to na pha. 자. 떡바 한 청하나요. 무키부티 바이. 그러니까 무키부티 바이 청이 자이 내가 나티니. 그러니까 피아스 럭스 저도 스나무이 빠이카. 그러니까 바이스는 턱보 복세 빠이카. 그러니까 어체는 머슬러로 청시네. 머슬러 구라고 가작동. 그러니까 그거 믹서로 클라이 Andara gundara karen thaka to karen phai phunok sian no ma mosla ro jo to yok bai kha karen mo phai ka kere bai gana to bahan Amu kiolo do nai Cái rồi bây giờ cho tờ môi tàu thịt khổ với đi này
mui mankha hingkai tabuk khai lubia ikor rimani oroni ti khalai ka mai dango hingkai mai chalai kana tabuk do horo wati pheka tini khai 9টা o mai jagra na tabuk khai mai mui khuli tukha lubia obo siddo hingkai obo khai tokba hanbai mukhi butui jaga phungka ham taisa hingkai naidi tabuk khai rega kam cholai tongo chini nok gana o ta bolong haino hogo tabuk ni kam rok bo tamongkha sido engko je bolong simi lama rok hingkai sabse khailia hingkai tabuk khai mukhang rok sulaina nai tongo chung khorang ni khe tui rok khongnani hingkai tui bo khongnai mukhang bo sutui ta hingkai school ni cherai rok khe school o se phaibai ka jengkhe maisi chaya ko tabuk hingkai sika mobile koi phol songoi tongo ang thok bai ke thop sabo thokjak sabai de sika mobile koi phol wati ungano phaima tongo hingkai je horni simi phaimani saria ko hingkai phaipuru khai bahai ke phaio tungfru khai bo pura tungo wati phaipuru khai bahai ke phaio horo simi phaioi salo phaiya tongkha hamjago ta angkhe watui tini khai sapung phaisina guys wati thakka tabuk hingkai kisa berai laimani se tui torkha naigedi tui chini nok ganani tui sa torkha ta goinima tui sa hino obono khai hingkai obo tabuk tui barijak ekdom sau kai kwbangma tui rumul khe phaijak bahai ke tui bari thangka tui chikon tese obo hingkai yango khai naidi busuk bol kwchak bol phaioi kwchak phaio ekdom naigedi bol bangmani ei talore ekdom saung tongo tui uyang side tise mathang sio tui rok anbagai uyang ni hacham rok kagoi thangka naigedi oro buphang kotorma phai kwchak phaijak hingkai bejal khaio busa haini bagoi bono kisa berai rimani lama hingkai obose tui si torjak hainai phimale ekdom जब भी खोएगा तू पाएगा मुझे